Uansugwi dinai, chini dopha boro tongnai, kisisa rangni bagwi dophano de nwngba phalnai. CAA bill no tubuwi, dophano nwng kochok riwi, saichung sak kaisa no bwswk ba hamwi manai. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Nwngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tai bwswk thwijak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soi tongnai, soi tongnai, soi tongnai. Rwchap kuphur ta hinlaidi, dophano hai khe ta swbaidi, jolima mwswma khibiwi, dophano hai khe ta swbaidi. Chini dopha bahai tongmani, tabuk chwng boro sokpaikha, tabuk chwng boro sokpaikha. Kubun dopha bai thwngjakmang, thwngjakmang. Tabuk khe dopha se komorna naikha, tabuk khe dopha se komorna naikha. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Belai belai kheno hambai joto press media phai manjak phainai rokno. Chwng tini chini YTF president, borom gwnang chini president Ronel Debbarma, MDC Ronel Debbarma ani colleague, boni netritwe Mandai Assembly Constituency ni bisingo Koitrai Bari o kamio chwng tini oroni simi door to door hoitoba sacrifice rally chwng chengna thang tongo. Kaje chini joto YTF ni warriors, joto Tipra Motha ni warriors, joto chini TWF ni warriors, o Mandai Assembly Constituency ni jara tongnairok, borok tini oro phai manjak phaikha. Tini oro ani gana o loge tongo chini borom gwnang, chini da Toni, Toni Debbarma, chini da Subudh Debbarma, o jaga tongo chini Manoj, chini da Rothindra Jamatia, loge tongo chini da David Murasing, TISF ni central in charge. Omo hai khe kwbangma oro jara netritwo ri tongnairok, TWF ni leader bo tongo oro, chini YTF ni organizing secretary, kwbangma chini leader rok oro phai manjak phaikha. Chwng tabuk lamjagwi tongo chini president no. Bo tai srapsani bising phai sok painai. Boni yagulo khe chini rally chengsai rinai. And chini loge tabuk sok paidrop chini Jiten, YTF ni working president, bo sok paikha. Hingke belai belai kheno hambai. Norok tini chwng bai baksa kwrwng tongma bagwi. Sir, kaisa swngmung. Obo Durganagar, Koitraibari Durganagar. Oro pura amchaio no tini khlaijaknai, tini saljani bisingo, and khwna bo haino chwng khlaiphinai rally. Hinkhe obo saimaya ko bo dino thangwi thakjakno. Phiya ba o Mandai Assembly Constituency simi obo joto jagano general wngthung, ADC, non ADC joto jagano obo khlaijaknai. And o jaga sudu Tiprasa bariya, sudu Tiprasa nogoya, oro wanjwi wngthung, thuruk wngthung, thansa means unity means joto bai unity wngna nangnai. Boni bagwi chwng joto nogono chwng rally khaimani bisingtwi dur dur duro chwng thangnai and already onyanno jagao chini rally chengwi tongo, 10 din ni mathe chwng sogwijak already and tini hinkhe o jaga chengwi tongo, omo hai khe chini protekta jagano rally chengwi tongo. Tamo naharmung tei dur to dur khalaimani? Naharmung khe kaisano abo wngkha unity, thansa, and chwng saimano dirgo ei 70 bosoro sadharon jonogon rok neta rok bai jebabe phunukjakha, neta rok bai jebabe thokaijakha, sudu jonogonno borok blame rio, jonogonno mang dus riwi borokni kandeti silai kogwi vote nawi, vote namani yagulo borok jonogonni bagwi borok naiya, jonogonno borok phemlogwi Vote namani yagulo jonogonno borok yakarwi kwlang thango. Tini bo kaisa party ni tei kaisa party sei thango. Othocho jonogon hwnkha khe kaisa jagano kwlaima tongo, jonogon kunu sujug subida maya, kunu facilities maya. Ar je neta je jonogono thokaiwi kaisa party bai tei kaisa party salainai borok hwnkhe tini kaham kaham wngwi. Bubagrani lama kwtharno je tabuk chini kami amchaini joto lukurok kaisa naharmung tamo thansa wngwi chini bobisot chwng oro kwthang tongnani, o hao chwng kusung kusung tongthanani, amo simingno chini lukurokni naharmung. Oro tang hwnkhe chwng nugwi tongo khoroksa sitting MLA tabuk chini olpo songkhok jonojati rokno tamni saba, ha? Boro Madras o khai tam khlai hin, bolong borok se swnam phu. Amo kuno din wngya, wngwi se maya. Amtwi rok khe je assembly bo basawi, kwthar assembly bo basawi jodi amtwi sai mano hwnkhe, borokni bobisot tamo wngnai, amno kiriwi no bubagra tabuk Tipra Citizen Federation swnamwi bokno bo logi ri tongo. Si amo bisi ya, actually amo khe gram panchayat, amo khe Durganagar gram panchayat, Koitroi kamini hoite chwng chengnai. Chini bisingo chwng kaisa gram panchayat no chwng pura thansa, thansa mari no chwng kwthar kubui khai chwng jeskano himnani bagwi. Tai hwnkhe chwng nugwi phaikha aswk bisi kwbangma chwng nugwi phaikha. Chini jonogon rok je yesini mari ba yesini phan bai je vote ri rohorlaio, hwnkhe neta kotor kotor chalaio. Phiya amoni yagulo neta chamani yagulo minister, MLA, MDC wngmani yagulo jotono chwng nugwi phaikha tamo jani jaja nukhung nainani, jani jaja sakno nainani simi borok pailai wng tonglaio. Phiya tabuk khai chwng omtwiya, tabuk khai chwng jonogonni bagwi se chwng samung khai tongo. O jonogonni khaina thangkhai amo kaisa no tongo, amo khai bubagra, bubagra kwrwi khe tei kebo kwrwi, omo chwng kaham khe sini nakha. Lukurok bwswk kuthumung wngno oro? Chwng tini oro 250 theke 300 jona target, hai phano chini oro 250 300 bai thakya, tei bangwi phaio, phairwrwk tei phai tongo, amoni bagwi chwng o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno ang kha kuphur bai bokno lamsok. Salbwswkni bagwi tini norok omtwi hai khe himwi Chini omo choya, amo salbwswk hwnani kwrwi kwrwikha, chwng je chini choba, chini naharmung, je Greater Tipraland, amo mayaswk chini o choba continue tongnai. Omo chini gram panchayat, tabuk Durganagar gram panchayat o khopjak Koitroi kami. O Koitroi kami ni hoite chwng chini thansani je mari, amono phunuknani, tei bubagrani hamjakma thansani je samung, amono chwng teibo phuarnani bagwi chwng sudu bisi o siming ya, chini Tiprasa amchai o siming buya. Chwng tabuk joto amchai no, tamo Thuruksa, tamo Wanjwi, tamo Manipuri, tamo Buddhist, joto amchai no chwng berai lai, chini bubagrani je mari, je thansani mari, amo chwng pirnani bagwi chwng jotono prostut wnglaijak. Tabuk chini thansani mari bo chwng jeskha phano bubagrano kwplai khainani bagwi, phainai je chini chongmari, chongmari bo kwplai khainani bagwi chwng o lama no himlai tonglai tongo. Je tini mul uddesho tamo? Tini mul uddesho wngkha kaisa no chwng tabuk chini gram panchayat wngthun, bisi wngthun, proitek jaga no chini o rally choli sinai. Chini o rally tino chwng jotono chini je hamjakmani, chini je naharmung, je thansa naharmung, amo phunuknani bagwi no chwng tabuk chaitok laijak. Phaijak chini oro chini MDC sir, Sodagar Koloi, tei phai sokphainai chini YTF ni president eba MDC sir chini Roniel sir, hai tei oro tongo chini block president, Mandai block president, YTF ni Mandai block president, TWF ni block president jwk, tei kwbangma chini amchaini leader rok adong sukuma tongo. Logi chwng o kamini chini takhuk okra song, yango nugwi mankha na, chwng sudu chwng Tiprasa hwnwi ya, chwng Tiprani bwsa hwnwi se chwng tabuk samung khlai tongo. Chongmari to tai mas kaisa hai. Obo norok rok norok ni bwkhaktwi lukurokno tamo kwchana muchung. Bwswk hai norok ready tong? Kuno wansukjaknai kwrwi, amo swngjaknai kok kwrwi, chwng haino kwplai, amo kuno phano sana kok kwrwi. Chwng ekok babe chwng vote kwplai wngnai, aro tei swngjaknai kuno mari se kwrwi. BJP bo sao chwngno kwplai wngnai, Mandai hai jaga chwngno seat twlangnai hinwi kok rwo. Norok bo kok rwo. Amo norok media partner song tongbai oro je khwnai tongnai, nugwi tongnai, norok kaham khe saimano Mandai khorbwswk BJP khlainai tong. Chini thansani mari o hamjagwi sudu thuruk siming ya, wanjwi siming ya, joto bosongni borok se chwng bai tabuk yarwng thansa hai wng tongo khe, ajak tamo chwng banana tong siba. Norok media rok tei kaham khe saimano chini je Mandai ni constituency o chwng kwplai wngnai amo sudu Mandai ya, chini 20ta ST seat to chwng kwplai wngnai nwngnai. Am yagulo tabuk bubagra je chini Tipra Citizen je Federation swnamani, amoni twibo chwng tei 17 18ta chwng paiwi chwng ekok chwng jeskha phano chwng taklai Tipra sorkar o chwng Tipra Motha gothon. Positive response, chwng o Mandai Assembly Constituency simi je sara Tripura je jaga door to door wng tongo. joto jagano chwng public ni chubachu man tongo, je door to door khaimani joto nukhungni no chwng support man tongo. Hai kheno Tipra Motha bwskang salo kwplai wngnai, tei chini Greater Tipraland bo chwng manai, tei bubagra bo kwplai wngnai. Je tini to door to door khaijak kha, Muslim bai rok kwbangma kubui ni bosong ni bo tongo. Door to door khaimani puila chwng Muslim area, tei non ogo Tiprasa area ni simi no start khai tongo. Joto jaga borok je wansa dopha phano chwngno logi rwi chwngno support khai tongo jotono. Bubagrano o baisa borok nainai, bubagrano kwplai khainai o bwskang salo. Acha, dui line khaiba nura order khai.